Ye nensensi mama ke munteke monike ngakoro tacho. Ense nensensi. Ense yabantu bonsi piense ye. Abagenda te Koreano Koreana. Ba Koreano Koreana asengenjo yaki. Tikante ba sengenjo yaki. Tata mama. Manya imagine omontago chego teba ngaki ga kinko bolinde kura. Ga kinko bolinde kura tata. Harafu kwa mate naye bwe katokwa. Naye bwe katokwa. Manya ogendo ni gosene ngoko yaje. Ore tokoraki okomwaga chibesa. Kabisa serious nande kwimuka nande gwatebyo rio ndebo riochiore bona yerende ga kitari bobe ugwatebyo yo okoire ki akoire rende ga kitokore merenere mukurire tebe omwana obanda ukoliera kabisa kwaliera mpaka final utikara fradi omwana obanda ukoliera mpaka utikara fradi riochiore arafu ekerevi ya veri kwa mauchanga nabo kwaroche nuke jenare koriete chibesa nabo kwaroche nuke nare komuriete chibesa gaki abaraiti gambatebya baraibaito gaki talia sobo berende abana inchi nimeshapima abana inchi abana barabwo bapime buya baligere boronge abana inchi baroro bagochasore ogotebinga umurayo maete koruga ali seiteke nyoroke liya ngumbu ali bokeire ali ni gombwate tonsi abwate tonsi kwanero bwata abantabu erego sino mutu ayo gusabwate kureyemo nonyemo kae pado ekiagera bono gaki Wanroche omaya gocha solengo umurayo maete umurai noroche kenyoro kiabo nyamatuta agaria igompuate tonsi bi asali abantu bali bonsi bi naye bonsi bi kaki umurai ego ikachikura kwa chikocheki nyamatuta irenga bangete kwa nyoranga mbako etikende bona gona kigotera abana inchi tabatali tiakungaina abanasiasa abana baito basokira abanasiasa baito basokire buya no moyo muya abanasiasa baito bago chikotokonya tokorigeria yo rendo yorora tokonye obenere unyo kwa unyo liochieri bono rochaje talibope omorai kabisa nero komini kongaina ngoko banochete sukuru okomotebi ngoma etenorocho morai aje naye senator aye wikobe senator mama ke muntu manche nago tepa kobe senator bono kwa mungaina agendrete kuragiri agendrete kwa kende aya abantu babo bagendrete kuragira abantu babo kuragira bali gaki tigangote nona bana ubako gendrete kuragiri ga mbakoba inche nagote mbakoba mama ke munteke monike ngakoro tacho asengenjo yaki ayoro chere igagendrete kurigichi pesa akwimukino ne kiombe okorete rokwa rende bono erore ensemeyo bairire ga busirinkero monto ba moe bibiti ekenyore kigima baye kwama yakoro kwaenda nechi pesa echo kwaenda kwasiekera kwairira omwana esukuru ajego torojineri ochi kwarosiri buno kwairira omwana esukuru chipesa echo torojineri ochi kwarosiri togokorera maene okay onye kurunka giga buseino abantu abarogo semba bere batatu rende bamwanchete tokomoteimba bere batatu na rende kwairwe besa kwairira ababere batatu rende bairire vae viyaiga omurayanya komanyekana ndego chimotu wali bona mwangaina abarai kaki abana inchi tabatali mbaroro babere batatu bane batano manyeta marieta ntakwane na nindoche nondigerereti ntakwane tatemba tebinga naki tigako genda so murai como tebingo murai ninche spokesman ya asakoruku ibeno ninche spokesman asakoruku Nyamataru. Okay. Okay, kwa manyagote ubono rindi bono kole spokesman chibese chineguni. Aye bairire iga bagura gorebi mugambi tali ngagosia. Mugambi tali ngao kwa chibese otindere. Mugambi tali ngane kura kogoria. Omugambi ni iga ngaki na mabera iga abantu bekenyoroki aye kabwate kabesa kakeigo abantu bekenyoroki aye banyore none chae banyu. Abutali ngano gosia mogo nyagoteba ngango mugambi otosereire ngo mugambi ona atubigete buya ngago togora no mugambi tali atarakogora lakini bona yeri ochiri kwa iruchi besa ogenda ubage gabu omenye ko irabu aye none yango uragorire mukae egotaboka jinseche ekena uge ukunege taboke nche dagote igonta temba tebya barai baito na bakere sarut adrons pia sore ayori okobori na yuli oleke ekerogo na bakire saruti mama ke munteke monike ngakoro tacha for the first time na bakire saruti Charles because of ngote mamuri gotuegena ngote mamuri gotoremereri okoremereri kwanza na kubona okonene ekiagera ndiro konyora omuntu akote ngabantu mbari gari abange mbegete kando
kwamanya komwachi besa kwamanya kuunga taruwe tipi lakini stina omoremereti ore nere remereri tata umuraire mereri aye bono rende tuganye 2027 torenga kiekoba saga never never never